Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Гал араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа иалацәажәеит, еихыршьаалеит ашықәс азбжазтәи русура алҵшәақәа. Ауаа ргәабзиара аҭагылазаашьеи еиуеиԥшым ачымазарақәеи раарԥшра адиспансеризациа хымԥадатәуп, уи мҩаԥгахоит хәыда-ԥсада. Ихыркәшоуп ишьхатәылоу Аԥсны апроект ала Чадым акаҵәара Аладатәи ахәҭаҿы амшын рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз аекспедициа. Гал араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит иахьа актив реизараҿы. Еихыршьаалеит ҳазну ашықәс азбжазтәи русура алҵшәақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Гал араион аҿы хадаратәла иаадырхуа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа роуп. Араҟа ирааӡон ацитрус шәырқәа, ауҭраҭых, аџьықәреи, араса, зынӡа иҟам анаплак дуқәа. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа ирыхҟьаны, ацитрус шәырқәагьы ианаамҭаз аус рызрыдуломызт, ирзыхәышәтәуамызт. Арҭ ахҭысқәа зегьы аекономика ианымԥшыр амуит. Уажәы еиҳарак араион ауааԥсыра хныҟәгагас ирымоу арасоуп. Иааидкылан шықәсык еиныргалоит 12 000 тонна инарыцны. Фымзтәи аихшьаала иаанарԥшит џьара-џьара аусурақәа цәгьамкәа ишеиҿкааугьы аиҵахарақәа шыҟоу. План по доходам на первое полугодие 2015 года по району составлял 69 миллионов 264,3 тысячи рублей, в том числе местный бюджет 12 миллионов 494,5 тысяч рублей и республиканская дотация 56 миллионов 469 тысяч рублей. Исполнение за первое полугодие по местному бюджету составило 112%. И получена дотация из республиканского бюджета в сумме 42 миллиона 773 тысячи рублей. Если брать такую сравнительную картину с первым полугодием 2014 года, то получено на 526,8 тысяч рублей больше, чем за соответствующий период прошлого года. Иҟоу ауадаҩрақәа ируакуп ақыҭамҩақәа рҭагылазаашьа, дара аиҭашьақәыргылара рҭахуижьҭеи акыр ҵуеит, аха араион абиуџьет иалшом аусурақәа рылагара. Избанзар, цхыраарак аҳасабала ареспубликатә биуџьет аҟнытә Галҟа инарышьҭуеит 120 миллион мааҭ. Аҟәа ақалақь анаҩс Гал араион аҿоуп зегь раасҭа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Дара рахьтә 17 000-ҩык инарыцны аус зуша роуп, аха аусурҭала еиқәыршәоу маҷҩуп. Араион аҿы инхоит аԥсуа тәанчахәы зауа 7000-ҩык. Гал араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Надараиа иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟа ахатәы дгьыл анҭыҵ араса аазрыхуа ршәахтәқәа рыцҵаразы апарламент ашҟа ажәалагала шнарго иааиуа ашықәс азы. Уи иацныҵуа акыр ицхыраагӡахоит асоциал-бзазаратә зҵаарақәа рыӡбараҿы. Иара убасгьы араион аекономикатә мчхара зеиԥшроу шьақәыргыланы, аиҳабыра хықәкыс ирымоуп Гал асоциал-економикатә ҿиаразы хәышықәсатәи аплан ашьақәыргылара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гал араион актив реизараҟны араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Надараиа иқәгылара шәахәаԥшырц шәылшоит уаха апрограмма «Амш еикәшара» иацу аҟны. Роман Џьапуа дҟаҵоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзура аиҳабыс. Убри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Роман Џьапуа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, акыраамҭа дынхон, аус иуан аветеринартә ҵараиурҭа дахьалгаз Санкт-Петербург. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони рветеринартә усбарҭа аҳақьым еиҳабыс дыҟан. Август 3 рзы Очамчыра араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит ауаҩшьразы гәҩарас ирымоу Урыстәыла атәылауаҩ Михаил Константинов иганахьала. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура ахада апресс-маҵзура. Михаил Константинов аамҭала дынхон Очамчыра араион Кәтол ақыҭан, Гурам Чагәаа аҩнаҭаҿы. Август мза 1 ауха ирыбжьалаз аимак иахҟьаны Константинов Гурам Чагәаа ихы дасны дишьит. Анаҩс дганы ашҭаҿы иҟаз аҵеџь ҭаижьит. Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа ауаҩшьра ҟазҵаз изы аинформациа рышьҭит Урыстәыла аҳәаахьчаратә структурақәа рахь. Дагьааныркылеит иара аҳәааҿы. Иара убас иацы август 4 рзы Урыстәыла амассатә информациа ахархәагақәа адырра ҟарҵеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы дшаанкылоу Урыстәылеи Аԥсни аҭыԥ змаз ацәгьоурақәа рзы гәҩарас ирымоу ауаҩы. Константинов 2017 шықәса ҭагалан Москватәи аобласт аҟны ҩыџьа амилициа аусзуҩцәа рышьразы гәҩарас дҟаҵоуп. Атәыла ауааԥсыра рыбжьара адиспансеризациа иалацәажәеит иахьа агәабзиарахьчара аусзуҩцәа алархәны Аԥсны аԥыза-министр имҩаԥигаз аилатәараҿы. Иазгәаҭан адиспансеризациа ауаа ргәабзиара аҭагылазаашьеи еиуеиԥшым ачымазарақәа рыҿиареи раарԥшразы алшарақәа шыԥнаҵо. Аҳақьымцәа хықәкыс ирымоуп излауала ашәарҭара аԥыхра. Ишәыдаагалоит аилатәара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥыза-министр аилатәара аартуа иазгәеиҭеит, атәыла ауааԥсыра ргәабзиара ахылаԥшра аԥыжәара амазароуп ҳәа. Иахьа апроблемақәа рацәаны ишҳамоугьы, уи азҵаара хадақәа ишыруаку атәы иҳәеит Артур Амқәаб. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гуов иазгәеиҭеит, ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы згәабзиара уашәшәыроу шырацәаҩхаз. Еиуеиԥшым ачымазарақәа ирыхҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуагьы рхыԥхьаӡара иацлоит. Еиҳарак ауааԥсыра зыргәамҵуа рахь иԥхьаӡоуп акьыба, арыԥҳа, абла ачымазарақәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы мацара зыԥсҭазаара иалҵыз рахьтә 57% згәы зыхьуаз ракәын. Заа ачымазарақәа раарԥшразы абаза аԥҵара ихымԥадатәу акы акәны иԥхьаӡоит Гуов. Иара иажәақәа рыла, шықәсқәак раԥхьа Урыстәылатәи аҳақьымцәа ҳтәыла ауааԥсыра рыҩныҵҟа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит, аха изхәаԥшыз рхыԥхьаӡара маҷуп. Иагәылҭәаауа аинформациа аизгаразы 80% еиҳаны ирыхәаԥштәуп, азгәарҭон агәабзиарахьчара аусзуҩцәа. Адиспансеризациа ари згәы бзиоу реиԥш еиуеиԥшым ачымазарақәа зыхьуа ргәабзиаразы аҳақьымцәа разгәаҭақәа роуп. Иара мҩаԥыргоит ачымазарақәа ианаамҭоу раарԥшреи рыхәышәтәреи, апрофилактика рзуразы. Адиспансеризациа иалнаршоит ачымазарақәа рыҿиара аԥхьатәи аетап аҿы рцәыргара, анаҩс рыхәышәтәра армариареи ахарџь армаҷреи. Абри ачымазара ахәышәтәра мариоуп, иара ианаамҭоу ианцәырго, ианаамҭоу ианубо, ианаамҭоу иануԥшаа. Адиспансеризациа иаанаго убриоуп, абри ицәыргамкәа ауаҩы ихьуа ачымазарақәа иҵәахқәоу зегьы-зегьы изымдыруа, ицәа-ижьы иалоу зегьы-зегьы ианаамҭоу аарԥшра ҳәа. Убри ианаамҭоу ианаарԥшхалак, нас иара ахәышәтәрагь мариахоит, ахәшә аухәома, иахҭнуҵо, убырҭгьы иаҳа имаҷхоит. Убри азыҳәан даара иманшәалоуп, даара ибзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Атәыла ахәыҷтәы ҳақьым хада Ада Абыхәба илҳәеит ахәыҷқәа рганахьала уи аҩыза абаза аԥҵаны ишрымоу. Уахь иҭагалоуп 40 000-ҩык ахәыҷқәа ргәабзиара арбагақәа, аха апроблемақәа ртәгьы иазааҭгылан, убас иахьа ихымԥадатәны иҟоуп ҳәа азыԥхьаӡан ахәыҷтәы реанимациа аԥҵара. Зыспециализациа ҭшәоу ахәыҷтәы ҳақьымцәа шмаҷу атәгьы ҳәан. Ахәыҷтәы база инақәыршәаны еиҿыркаауеит адуцәа иаку рбазагьы. Адиспансеризациа иахысуа ироуеит амедицинатә паспортқәа, уа ианылоит адиагноз, идызхысыз агәаҭарақәеи рҭоурых. Анаҩс уи аҳақьымцәа рзы ицхыраагӡа духоит. Ауаҩы даниз нахыс, абри кыр ихьма, ианбаихьи, данбақәшәи, абри занбаҟала, ианбаихьи, зегьы-зегьы убри иҭоурыхны, убри паспорт ианыло иҟалоит. Ауаҩы акы анааихьлак, иаразнак аҳақьымцәа рзы даннаргалак, убри иқьаадқәа анаадыртлак, ихы игахьоу зегьы, иҭоурых зегьы убартә иҟоуп. Уи занудыруа аҳақьым иаразнак иузымариахоит ахәшәтәра алхшьа, ахәшәқәа адгалашьа, иахьармариоу аус даара ирацәоуп. Атәыла агәабзиарахьчараҿы апроблемақәа маҷым, агәабзиара ачаԥарҭақәа зегьы рҿы иазхом иақәнаго амыругақәа, иара убас аспециалистцәагьы. Аха ахәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа аԥыза-министр дақәдыргәыӷит рхатәы мчқәа рыла апрограмма анагӡара шрылшо. Адиспансеризациа ргәы иҭоуп ҩ-етапкны ашықәс зегьы аҩныҵҟа амҩаԥгара. Агәаҭарақәа хәыда-ԥсадахоит, уи азы атәыла абиуџьет аҟынтәи аԥара азоужьын. Аԥыза-министр аҳәара ҟаиҵеит ари аус ҭакԥхықәрала иазнеирц, уи аҟны аҳақьымцәа рымчқәа мацара зхом. Ауаҩы игәабзиара дахашшаауа дыҟамзаргьы, уеизгьы агәаҭарақәа мҩаԥгалатәуп, избанзар ачымазарақәа реиҳарак симптомда имҩаԥысуеит раԥхьатәи аетап аҿы. Апрофилактикатә хырхарҭа урҭ риааиразы ицхыраагӡа духоит. Сима Аргәын, Џьусҭан Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп «Ишьхатәылоу Аԥсны» апроект даҽа етапк. Акаҵәара Чадым аладатәи ахәҭаҿы амшын аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аекспедициа иалҵшәахеит иахьынӡауала инарҭбаан Аԥсны ашьхақәа рыԥшӡара аҭыхреи уи аекологиа аҭҵаареи. Аекспедициа иалаз аусурақәа ахьымҩаԥыргоз ашьхақәа рыбжьара зегьы иреиҳау каҵәарахеит Ҳақа. Уи амшын инахыкны 2503 метра ишьҭоуп. Аекспедициа алахәыла апроект афотоҭыхҩы Алан Воуба илшеит иуникалтәу акадр аҟаҵара. Еимгеимцарак иалыршаны амра анҭашәоз иақәыршәаны игылаз амза афотосахьа аҭыхра дахьӡеит. Ари апроект анагӡараҿы адгылара афинанстә цхыраара иҟанаҵеит Аԥсны раԥхьаӡатәи амобилтә еимадара Аҟәафон. Иахьа ашьхаҭылантә игьежьыз аекспедициа ирԥылеит Бабышьратәи аҳаиртә баӷәазаҿы. Аҳаиртә баӷәазаҿ итәаз авертолиот иҭыҵыз аекспедициа ахаҭарнакцәа ааԥсарак рныԥшуа, еснагь азҵаарақәа рацәаны измоу ажурналистцәа рҭакқәа ҟаҵо ирзеиҭарҳәоит ирбаз, ираҳаз. Дара шьхатәылантәи иааргеит ҷыдалатәи аҳамҭа, Чадым акаҵәара аладатәи ахәҭа адәҳәыԥшқәа рҿы еизыргаз ашәҭқәа. Урҭ ҳамҭас илаҭан амобилтә еимадара Аҟәафон аӡыргареи адәахьтәи акоммуникациақәеи рнапхгаҩы Гета Арӡынба. Даараӡа иҭабуп Аквафон спонсорс иахьыҟаз, аамҭа ахьҳарҭаз, аԥара ахьҳарҭаз, убри даара ҳаԥсынра азыҳәа ибзиоуп, даараӡа иҭабуп. Ишьхатәылоу Аԥсны ашықәс аамҭақәа аԥхынтәи аетап хацыркын 2015 шықәса рзы. Ари апроект аиҿкаара алыршахеит амобилтә еимадара Аҟәафон иҟанаҵаз адгылара иабзоураны. Апроект хәцаракра ду амоуп Аԥсны еиԥш Урыстәылагьы. Уи аинформациатә гылара арҭоит ателеканал «Моя планета», аинформациатә маҵзура РИА Новости. Ҳазҭоу ашықәс феврали, апрели рыбжьанакыз аамҭазы имҩаԥган аекспедициақәа ԥшьба. Уажәтәи аԥхынтәи хацыркын ииуль 28 рзы. Аамш ирылагӡан Ишьхатәылоу Аԥсны агәыԥ хә-експедициак мҩаԥнагеит. Аусурақәа реиҳарак мҩаԥысуан Чадым ашьхаҿы, аӡиақәа Ана, Амцара, Адуада, иара убасгьы Марыхә акаҵәараҿ. Ишьхатәылоу Аԥсны апрограммаҿ иҟоу аекспедициа аӡынтәи иҳамаз уи иҵәеит, нас ҳҽҳархеит, уажә аԥхын иҟоу аекспедициаҿы, абри Чадым нхыҵ наҟ Мҵраҳах ишьҭоу аҭыԥ аҿы убра ҳаҟан. Нас Анцәа сикәыхшоуп, аамҭа, амшқәа бзианы иҳаиҭеит, уахык ауп идыдит, имацәысит, аҳа, исҳәар исҭаху, уҽумырхиакәа ахьыҟаз ацара даара, даара иуадаҩуп. Ҳахьныҟәозгьы даара ирацәан аҿҟьарақәа ахьыҟаз. Апроект иалахәу зегьы рзыҳәан аҵак ду змоу хҭысхеит иара аекологиазы аинститутгьы ахьалалаз. Иуҳәозар, ари агәыԥ имҩаԥнаго аусура уникалтәуп. Апроект автор Ҭенгиз Ҭарба иажәақәа рыла, уи ахықәкы хадақәа иреиуоуп Аԥсны ашьхақәа рыԥшӡара, ауаа дырбареи урҭ реиқәырхареи. Иара иҭабуп ахиҳәааит Аԥсны Ахадареи амобилтә еимадара Аҟәафони иҟарҵо адгылара. Аекспедициа иалахәу ашьхараҿ вертолиотла идыртәоит, анаҩс ирышьҭалан инеиуеит ианаауа аҽны. Аԥырҩы Нури Герзмаа ари апроект хацыркуижьҭеи аекспедициа иманы изныкымкәа дԥырхьеит. Иара иҳәеит ашьхараҿ иузыԥшу шузымдыруа, убри аҟынтә ишаҭаху ҷыдалатәи агәҽанызаара. Есыҽны ауадаҩрақәа еснагь ихазуп, еиԥшӡам. Зны аԥша, зны ашора, зны амш цәгьа, зны аԥҭа, зны, изҳәаз еиԥш, еснагь еиԥшӡам. Уажәтәи аекспедициа шәышԥатәи, шәманшәалан шәтәама? Уажәтәи ҳманшәалан, иара иалагеижьҭеи аекспедициа зегьы макьана Анцәа иҟынтә ҳманшәаланы ҳаауеит. Ииашаҵәҟьаны ашьхараҿы иузыԥшу уздырӡом. Авидеоҭыхҩы Сергеи Язвински иажәақәа рыла ианхалоз ахәшәқәа рхашҭит. Актәи амш азы ирыцҳаз амҵқәеи акәыбырқәеи ацәафара зызцәырыргаз ыҟоуп, аӡәырҩы рцәеижь ччеит. Ажәакала, аԥшӡара ԥшӡароуп, аха ашьха акаҵәараҿы аусура ус имариаӡам. Уаанӡа ашәарах рҽыԥхьаркуазҭгьы, уажәтәи аекспедициаан зынӡа иааигәаӡаны агәыԥ ахьтәаз аҭыԥ ахь иааит ақәасаб. Апроект аинструктор Валери Агрба ишиҳәо ала, уи гылан акраамҭа иԥшуан, анаҩс имыццакӡакәа шьҭахьҟа игьежьит. Убри ҳԥылеит, абас 200 метрак, 100 метрак, абас иааигәаны ҳахьахәаԥшуазгьы, аԥсабара убасҟак иԥшӡоуп, аха абас иҳахәаԥшуа. Аекспедициа аҟынтәи ихынҳәыз рцәаныррақәа рзыҵәахуамызт, ажәақәа рызхомызт, уаҟа ирбаз зегьы аиҭаҳәаразы иџьашьахәу ҳәа дара иалыркаауеит амра анҭашәоз аминуҭ азы игылаз амза аҭыхра ахьрылшаз. Ас еиԥш афотосахьақәа есыҽны иузыҟаҵом. Уи уникалтәуп ҳәа азгәеиҭоит апроект автор Ҭенгиз Ҭарба. Иҟаз ауадаҩрақәа рыбжьара иалыркаауеит атопонимика иадҳәалоу азҵаарақәа. Чадым ашьха аладатәи ахәҭаҿы иҟоуп х-ӡиаск реилалара иахылҵуа аӡиас ду Мцры. Уи иахылҿиаауеит Аԥсны зегь раасҭа иҳараку аӡхыҽҽа. Еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа рҿы урҭ аӡиасқәеи аӡиақәеи рыхьӡқәа еиԥшӡам. Џьара Мцры ахьӡыр, даҽа хыҵхырҭак аҿы Анаан ҳәа иарбоуп. Ус еиԥш аиқәымшәарақәа ари аекспедициа амҩаԥгаҩцәа лассы-ласс ирԥылоит, дара ирыԥхьаӡоит урҭ еиқәыршәаны, ириашан ахсаалақәа ирынҵатәуп ҳәа. Амобилтә еимадара Аҟәафон аӡыргареи адәахьтәи акоммуникациақәеи рзы аҟәша анапхгаҩы Гета Арӡынба илҳәеит, Аҟәафон анаҩсгьы адгылара шрынаҭало, ишьхатәылоу Аԥсны еиԥш иҟоу ҳтәыла аӡы рызго апроектқәа. Иҭабуп ҳәа ралҳәеит аекспедициа иалоу урҭ рџьабаа азы. Апроект аус адызуло иаарласны амҩа иқәлараны иҟоуп анаҩстәи аекспедициахь. Елана Лашәриа, Џьусҭан Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьатәи ҳтәылаҿы амобилтә еимадара Аҟәафон 12 шықәса ахыҵра инамаданы абонентцәа рыбжьара ирылаҳәан еиуеиԥшым аконкурсқәа. Асоциалтә саитқәа рҿы иҟаз аицлабрақәа руак аихшьала ҟаҵан Аҟәафон аҳҭнықалақьтәи амаҵзура ҭыԥаҿ. Аиааира згаз рыхьӡқәа, насгьы аконкурс атәы инарҭбаан ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Амобилтә еимадара Аҟәафон еснагь аҿыцрақәа, аинтерес зҵоу аидеиақәа рыԥшаара, анаҩс урҭ аԥсырха аҵара иашьҭоуп. Дара идырӡом аимадара рӡыргараҿы ишаҳәо еиԥш, Аҟәафон аирхықәкы хадоуп рааигәа иҟоу ргәалаҟазаара ашьҭыхра, агәыразра, аҳалалра, аԥсҭазаара аларҵәара. Раԥхьатәи ҳтәылаҿы амобилтә еимадара абонентцәа рзы лассы-лассы ирхәыцуеит еиуеиԥшым ацлабрақәа. Ус, Аҟәафон амш иара инамаданы, ииуль 17 рзы асоциалтә саитқәа рхархәаҩцәа рзы ирылаҳәан аконкурс, иреиӷьӡоу еиднакыло ҳәа хьӡыс измаз. Уи алҵшәақәа рыла еилкаахон аиааира згаз рыхьӡқәа ҩ-номинациак рыла, амилаҭтә еихьӡара иреиӷьӡоу Аҟәафон аҟынтә. Аицлабра аԥҟарақәа абонентцәа ирбар рылшон аимадара адаҟьаҿы, абар аконкурс аҿы аиааира згазгьы. Урҭ аԥхьахәқәа ранашьаразы аԥхьара рыман аҳҭнықалақь аҿы иҟоу амаҵзура аҭыԥаҿ. Алана Басариа-иԥҳа раԥхьаӡа акәноуп аиԥш зеиԥшроу аконкурс лхы аналалырхә. Лара лҽалылкааит ԥсышәала иҟалҵаз адевиз ала. Иара иаҳәоит, есымшааира иҟоуп угәы иҭашәаша. Аконкурс аҿы даара ирацәан аслоганқәа. Урҭ ԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала иҩны иҟан. Аха ҳара зегь реиҳа иаҳгәаԥхеит аслоган «Есымшааира иҟоуп угәы иҭашәаша, Аҟәафон». Урҭ ажәақәа ҳара ҳидеологиеи даара иеиԥшуп ҳәа убас ҳгәы иаанагоит, аиааира згаз аӡӷаб, иара убас рызегь алахәылацәа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Алана аслоган аиқәыршәараҿы ацхыраара лиҭеит лаб, аха усҟан иара дақәгәыӷуамызт аҳамҭа ду, iPhone афбатәи лнапаҟны илоуеит ҳәа. Уажәы лара лгәырӷьара ҳәаак амам. Даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аҟәафон абарҭ рҩызцәа акциақәа ахьымҩаԥырго, даара ҳгәы иахәоит. Сара раԥхьаӡа сҽаласырхәит, даара исгәаԥхеит, шьҭа сҽаласырхәра салагоит. Аиеи, сара сҭаацәа исарҳәон, макьана схәыҷуп, убри азыҳәан шьҭа иаарҵари исырҭеит. Аицлабра аҩбатәи аноминациаҿы аиааира лгеит Рафида Амҷԥҳа, лара лномер алнахит акомпиутер. Рафида иланашьан иара убас iPhone афбатәи. Награждаем победителя конкурса «Национальное достижение» Рафиду Амичба, как мы и обещали, обещанный iPhone 6. Амобилтә еимадара Аҟәафон аусзуҩцәа иахәҭаны ирыԥхьаӡеит аицлабраҿы зҽалазкааз егьырҭ абонентцәагьы аҳамҭақәа рзыҟаҵара. Урҭ Аҟәафон аҟынтә ирыҭан асувениртә баалыцқәа. Адәныҟатәи акоммуникациақәа рыҟәша аиҳабы Гета Арӡынԥҳа иазгәалҭоит, асоциалтә саитқәа рҿы Аҟәафон абонентцәа ирылаҳәаз аицлабрақәа ирацәаҩны рхы шрыладырхәыз, уи уаргәырӷьаратәы иҟоуп. Иаразнак иаабоит иақәҿызҭыз, ахҳәаа ҟазҵаз. Алкаагьы ҟаҳҵеит, шаҟа ауаа абзиара рзыҟауҵо аҟара, убри аҟара абзиара шуԥыло, азгәалҭоит Гета Арӡынԥҳа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәтәи амш анырра анаҭоит Азорсктәи аҳауақәыӷәӷәара ҳараки аҭыԥантәи аҳауа еилысрақәеи. Амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аԥҭақәа хылоит, уахынла маҷк ақәа леир алшеит. Аҳаирқәыӷәӷәара лаҟәуп, аҳауа ԥхара ҽынла 34 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа цәаакыра ҳаракуп, ашьхара аамҭала ақәа леиуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леир алшеит. Ԥсҳәы уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 18, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 32 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 22, ҽынла 32 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәдоуҭа уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 24, ҽынла 34 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 33 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 28 градус рҟынӡа. Ишаԥу еиԥш аҵыхәтәан ажәлар разгәаҭарақәа. Адаӷьқәа иааҟәымҵӡакәа рыбжьы аргара хҭаркыр, амш цәгьа иатәуп рҳәоит. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.